kell on 5:14, lennuk pidi väljuma 3:35 ja lennukis oleme istunud juba tund aega varsti ja mingi esimesed 45 minutit istusime teadmatuses ja ma juba hakkasin mõtlema, et kuna see on see sinikollasega, et kas see, kui sa infot tahad, miks lend hilineb, et kas see oli ka kuskil mingi koht, mida pidi juurde ostma, nagu lisapagas ja soovitud istekoht. Vaadake, mida saab 20 euro eest Thessaloniki südalinnas. Duširuum, WC ja magamistuba. Kuigi see ööbimiskoht on ülitilluke, on see väga-väga puhas, valged linad, kõik super ja mis kõige peamine, siis asukoht on lihtsalt hämmastav. Mul on üks hea säästunipp ja siit see tuleb soovitus. Reisipiltide ja videote tegemine ei maksa mitte midagi ja võib sisustada aega minutiteks, tundideks. Tulin otse turistileksu, selline laev, mille nimi on Arabella. Piletid ei ole selle kruiisile, aga see on baar, kus sa pead endale siis joogi ostma. No, kuidas sa ei lähe sõitma piraadilaevaga, mille nimi on Arabella? Nüüd mul on 1,5 kilomeetrit tatsuda. Siis peaks jõudma ilusasti pessa. Jah, turvalisem oleks võib-olla taksoga liikuda, aga ma ei tea, kas on ikka turvaline, sellepärast, et kui ma olen selline, nagu ma olen, siis on halloo turist, kellelt tuleks kõik raha ära võtta. Ja ma pole päris kindel, kas kõik inimesed on head ja abivalmis alati, sest just ostsin internetikaardi. Mõtlesin, et kohalik tuleb soodsam, aga tead, ta tegi see väga abivalmis putka müüja oli, aga see hind oli selline, et ma oleks saanud, ma ei tea, oma internetiga ka sama raha eest. Ma ei tea, kas te kuulete neid hääli, aga nüüd on küll natuke turvalisem tunne. Nii jõudsin oma öömaja värava taha ja praegu ma tunnen küll, et ma vist hakkan liiga vanaks jääma selliste seikluste jaoks, kus ei tea, otsi öömaja pimedast taga, ei tea kust ja milliselt tänavalt ja keps juhatab, ei tea kuhu. A few moments later. Okei, pääsesin oma tuppa ja nüüd võtan kogu virina tagasi. See, mida saab Skopjes 20 euro eest. Seal taga on vannitubaga. See lõpp igal pool, kuhu vaatad, on mingi monument. Ma olen näinud juba vähemalt 5 meest hobuse seljas, mingid kujud kambast rahvast ja siis ma ei tea, mis toimub. Jah, ei tee päris täpselt eeltööd, enne kui ma kuskile lähen ja lasen ennast üllatada, aga vot see üllatus, mida Skopje korraldas, ma ei tea, ma ei ole üldse kursis olnud kuidagi sellega, et neil on selline projekt muuta antiik elusaks jälle ja see on lihtsalt
mul ei ole sõnu, mis kogemus see on. Viimane taas saabumine linna, aga see linnake siin tundub mõnus, nii et no fear. Internetiga oli selline lugu, et tulin üle piiri ja siis järsku ei olnud, kuigi see internet pidi olema liikmesriigis. Aga lihtsalt juhtus siuke asi, et mul ei olnud data roamingi nupp sees ja nüüd ei ole võimalik. Mina ei tea, kuidas saaks selle roamingu tagantjärele tööle ei saa, nii et sellepärast ma ekslen siin linnas ringi ja otsin oma öömaja. Internet oleks abiks, aga vaatame. Õnneks ma olen nii vana, et oskan old school värki ka veel. Jõudsin kenasti õhtuse palvuse ajaks ööbimiskohta. Nüüd olen siin oma rõdukese peal ja naudin vaadet, mida saab 23 euro eest Kosovos. Päev edasi läinud ja täna käisin siin Kosovo linnakeses uurimas interneti kohta ja tuleb välja, et paljudes kohtades on see, et kui tahad üldse numbrit, siis sa peadki mingi 25-ga välja käima, nii et äkki ma ei saanudki kohe esimese asjana petta, lihtsalt sattus selline operaator siis. Nii et see on tore. Ma olen nii õnnelik, et inimesed on ilusad ja head. Kuna interneti peale ma ei taha rohkem raha raisata, siis ma kasutan sellist navigatsioonisüsteemi nagu Intuitsioon ja see juhatab mind ka aeg-ajalt väga vahvatesse kohtadesse, nii et let's go! Ma tean, et mehed muidugi seda ei tunnista, aga üks võimalus kohtadesse jõuda, kui ei ole kaarti ja internetti, on küsida inimeste käest. Ja siis, kõik ei räägi inglist, aga nad vähemalt üritavad. Ma just küsisin ühe mehe käest, mis ma küsisin. Ütlesin, et I want to go, et näitasin lossi poole ja siis ta vastas mulle just go. Et ma siis nüüd lihtsalt lähen. Taksojuhiga sõidame lennujaama. Yes.